Bueno, vamos a comenzar a hacer reseñas de discos en vinilo. En este caso, vamos a iniciar con el primer disco de Condemned 84, Battle Scarred, disco que salió realmente como un mini LP en 1986, con un sonido muy crudo, para mi gusto, uno de los discos favoritos, puro Realoy. Este disco que está sonando en este momento es una primera edición de Hoy Records de 1986. Y tiene, pues, para mí todas las canciones de este disco son buenas. En las que más me gustan son Unite, Skinhead, está sonando Survive. Vamos a escuchar algunas canciones del disco. Los dejo ahí con Survive. We will stop them in the end. Get this country back on the land. Bueno, esta canción, el Unite, es una de mis canciones favoritas de este disco. Este disco fue editado, reeditado en varias ocasiones, en 1990, en 1996, en el 2007 y en el 2008 salió un picture. Fue la última reedición del disco. Los dejo con Unite. Now they look at you, you ain't on the road. Got your name and number, know where you belong. Stand down alive once.
everything is more dumb. And now you're fainting, giving you a label scum. Condemn 84 nace a inicios de los 80. Inicialmente el nombre es Criminal Tendencies y luego de unos años ya cambian el nombre a Condemn 84. Una de las bandas es mi favorita. Pero dentro de la escena skinhead y a los que nos gusta el hoy, es una de las bandas favoritas, una de las bandas top, lo que para muchos como yo es el real hoy, sonido crudo, con buenas letras, con buena actitud. Realmente pues es una bandota. Este fue su primer trabajo de 8 canciones. Ellos empezaron a grabar EPs y discos a mediados de los 80. Y bueno, los dejo con Skinhead, que es es mi canción favorita de este disco. Thanks for having me.
como se puede escuchar, el sonido es muy potente, muy crudo. Condemn, 84 sigue activa, más de 40 años y continúan tocando, haciendo giras, grabando. Este año sacaron su último disco y siguen con la misma actitud, letras potentes y un sonido muy crudo, muy bacano para personalmente, para el gusto mío. Esta era una reseña que quería hacer de uno de los discos más importantes para mí. Bueno, espero que les haya gustado. Esta canción es Under Her Thumb.